Muiqdui dui arnan-aer shuif lafkhoer gaq-euq nyir yawqghaq navluf naeq-aer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf laer dawqcawq puq ma de. Iqnan nar ngaq-anr ghae nuima maqmuiq nya. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, ngar yawlaf laf-eu baqdanae khawf pyeuf nga lawr. Aqjeq aerkhawf yawqha Miqyaer gar mr yaq tiq ghaq pyeuf-eu baqdanae, aqyawfmaf khawf Kalizaq pyeuf-eu baqdanae jaqmyawf maqmyawf-a laer noeq-eu baqdanae, yawqha-anr dur taef-a laer noeq-eu baqdanae, laeqlar carlar-euq jeq jav-eu mirnae, ngaq-euq Facebook account aqcawq nae yurgeuf-awr nae aqcawq-anr hawqshar shar shar-aer can gar yamawr mirnae ngaq-anr nuima maqshar nya. Iqnan heugar video heu hmq-anr yamawr-eu deuq yawqghaq navluf bisiq nya mawf mir-a de. Ngaq-euq Facebook account ngaq-euq arbar nae hawqshar shar can baqdanae pyur bifnaeq-awr nae nuima maqshar-eu tsawrhaq khawf jawrluf ngar. Teumirnae ngaq-anr ghae nuima maqshar nya. Yawqghaq navluf-anr tanqshar ma. Yawqha-anr dur taef-a laer noeq-eu baqdanae, yawqha ghae jaqmyawf maqmyawf nya-eu mirnae aqcawq ghae maqmyawf-a laer noeq-eu baqdanae, aqjox aer-eu nga laer ngeur nar, lavshor jawrle laer aer la. Aqyawf nar mirtsaq yeurgaf tsawrhaq le laer, aqyawf daefle arnan keuvlar-euq mirnae, aqyawf-euq murner keuvlar-euq mirnae, porbeq dawv-anr naeq mawf nya laer, murner laer sanq porbeq dawv-anr naeq mawf nya laer, MPT por naqba biflaf laer shar-eu baqdanae, ardanq baenae nar ngar maqtaev naqba bif ma, maqgeuf-a. MPT biflaf laer paraer mirnae MPT por naqba par bifnaeq nya-aer, por naqba khoer bifnaeq nya-aer ngaq-euq Facebook ngar maqpar ymq nya. Aqcawq teunav nav-aer nya-awr nae teunav bymr lawr ngaq laer mawrlar mya. Khoerlof durni ngar heulof-aer laf-awr heulof-aer bif baqdanae, aqyuif nyir deuq tiqdeuq nar jir ghawqmya ghaq hawqshar shar, hawqshar bishar-euq nga arlawq. Ngar baqdanae arlawq ba yaqgawq meuq-eu jawr-eu tsawrhaq keuvni ngar jawr-ar por saerlef mae. Nawr heulof janr-iq lor laer arlawq. Ghawqmya gar-euq tsawrhaq deuq ngar jawr-ar por saerlef mae arlawq. Ngaq-anr ghae nuima maqmuiq nya. Yawqghaq navluf-anr tanqshar ma de. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, garkawv heu-aq, tiqzir lafkhoer ghawqmya pov maqya tanqpuq-a arlawq. Ngar ghae maqsiq nya baqdanae laeqlar carlar-eu khawf pyeuf-eu jeq ngar laer jan ma. Jeuryaq arnan ya lafkhoer 10 khof dzaeqni ngaq nae guiqlanq dawqmaeq maeq-aer gar mrlaf-euq ghawqjawr cawv-aer mya ghawqmya jeq arlawq. Aerkhawf ni yagaq-awr nae dzawgeuf deuq gharduq nar-aq guiqlanq baw taef-a arlawq. Maqya gaq-euq deuq gharduq nar-aq maqya gaq-euq nga lawr. Hawr-eu maqnarhaq mawf-eu deuq khawf maqya gaq-euq nga nae myanq lawr arlawq. Garkawv nar-aq taq-awq. Aqjeq mirnae ngar video teudeuq janrjanr khoer ghofdav-euq nga laer ngeur nar, aqdui Aqkaqyaq lafkhoer guiqlanq dawqmaeq maeq-aer ghofdav-eu tsawrhaq yawcuiv mirnae, yawkhar maqjawr-eu mirnae, 2010 khof-ir nae ngar mr baebae-euq ma arlawq. Khoernar nymq-mr nar 2024-anr anr keuvlar ngae keuv mrluf-eu mirnae, civ yawmyaq mrkhawv laf-euq ma arlawq. Nar nymq-mr nar aqduimaf Aqkaqzaq deuq yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq ghawqmya dovlar, Jarlif jawrdov-eu tsawrhaq ghawqmya dovlar, guiqlanq dawqmaeq nya ghawqmya dovlar laer mrnya lar shawr-euq nga arlawq. Teumirnae mrnya lar jir nga arlawq. Ngar maqmr khawf mrnya lar jir nga laer noeqmawr noeqmawr-aer tiqpawf dzer ja-anr Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae nymq-mr ngar aqkar hmq yawshuif laer khawf ya aer yaqyiq maqsiq yaqjeq miq arlawq par cawv-ir nar maqpar ghae nya nga. Hmq hmq pan-awr nae aqyuif nyir deuq-anr bisiq bigaq lar-euq jeq pyeuf ma. Ngaq-euq tsawrmyanr, ngaq-euq arbar nae hawqshar sharlar nar tiq ghaq taqbif laer bisiq mawf mir-a de. Ngaq-euq tsawrmyanr nae, ngaq-euq arbar nae hawqshar sharlar nar tiq ghaq taqbif laer bisiq mawf mir-a. Yawqghaq navluf nuisar of luf. Aqmeq.